Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Arfat Mujib from FEI Higher Secondary Institute. Today I am with chapter number 4, 10th Biology. Chapter is Heredity and Genetics. Now I am with topic speciation. Speciation क्या होता है? Latest question है. Introduce in your textbook speciation. The concept speciation. Speciation क्या होता है? It is a process of formation of new species from a pre-existing species. If there is any gradual change in the original population of that area and takes a long time period to bring this change, and we obtain a new species which is different, partly different or totally different from its pre-existing species. हम इस तरह हम define कर लेंगे. The process, it is the process of formation of new species from the pre-existing, ध्यान दीजिए, pre-existing species, from the pre-existing species with new changes over a long period of time. This is known the concept of speciation. Speciation में क्या होता है? ये वो प्रोसेस होता है जिसमें हमें क्या मिलता है? एक न्यू स्पीशीज मिलता है. किन से? शाबाश, प्री एग्जिस्टिंग स्पीशीज, जो वहां पे ऑलरेडी उस एरिया में ओरिजिनल स्पीशीज थे. ओरिजिनल या हम पॉपुलेशन के ओरिजिनल स्पीशीज वहां इनहेबिटेंट थे उस जगह में. अब वहां ग्रेजुअली क्या आया? नए चेंजेस आए. वो नए चेंजेस हमें किस में दिखे? एक नई स्पीशीज में दिखी. वो न्यू चेंजेस, and we get a new species with new changes over, and it not takes a small time, it takes a much more long time in the existence of new species from the pre-existence species, from the original species of that area. यहाँ पे मैं ये आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ. पहले आपकी इस टर्म को जानने की कोशिश करिए. स्पेसिएशन क्या होता है? ये होता है एग्जिस्टेंस ऑफ न्यू स्पीशीज विद न्यू वेरिएशंस, बट इट इज एग्जिस्टेंस टेक्स प्लेस ऑफ कोर्स फ्रॉम द बाय द प्री एग्जिस्टिंग स्पीशीज. कुछ होता है, कुछ सर्कमटेंसेस होते हैं जिसके वजह से ये चेंजेस, ये वेरिएशंस इस ऑर्गेनिज्म में आता है. बिल्कुल ये डिफरेंट लगता है. आप स्ट्रक्चर के हिसाब से, फिजियोलॉजी के हिसाब से, बिहेवियर के हिसाब से, मतलब we can say ecology के हिसाब से, now it looks different species, and now in our view, on seeing, it is a new species with different features, with different variations, but its existence takes place from the pre-existing species of that area. Now जो speciation जो है, it is of two types. यहाँ पे हम इसके बताएंगे. इसके क्या है? They on the basis of we can say on the basis of period of time, on the basis some species, some new species exist within a short period of time, and some takes a much more long time. Go on the basis of taking the time period, we can classify this concept speciation. Number one is the, we can classify it as, number one is the, there is the gradual speciation. Gradual होता है आहिस्ता आहिस्ता, slowly. Gradual speciation. There is a gradual speciation. Number B part is the instantaneous, or we can say abrupt speciation.
there is two. Now we can classify this concept it as and it as in the two. One is the gradual cessation, another is the instantaneous hota hai jalad, quick या abrupt cessation. That means we can take place new species formation take place with no time, with a small time period, and it takes a long time period, gradual cessation. Now it has itself a two types. This gradual cessation has itself of two types. One is of the, we can say it has itself of two type. First part is the, it is allopatric cessation, allopatric, shabash, allopatric cessation. Then second is the, shabash, second is the sympatric, shabash, sympatric cessation. That means now it is of two, it is itself of two types here. Two types, allopatric cessation and sympatric. Let us study these two, allopatric and sympatric cessation, जिसमें एक नया स्पीशीज उस एरिया में जनरेट होता है मगर प्री एग्जिस्टिंग स्पीशीज से कुछ सर्कमटेंसेस हो रहे हैं, सर्कमटेंसेस के कारण. नाउ इज द, वी कैन से द एलोपैट्रिक, इसमें जो आता है एलोपैट्रिक, याद रखिए एलोपैट्रिक सिपिसिएशन. एलोपैट्रिक कुछ हमें नाम से पता चलता है, नाम से पता. एलो मीन्स हियर अदर. पैट्रिक हियर मीन्स द वर्ड हियर रेफर टू नेटिव लैंड. अपनी जो सल्तनत होती है, अपनी जगह जो होती है जहाँ पे हमें बहुत टाइम हुआ होगा सरवाइव करने में, उसको हम कहते हैं नेटिव लैंड. बट यहाँ पे इसमें एक नई स्पीशीज जनरेट होती है, मतलब टू अदर डिफरेंट रीजन, टू डिफरेंट प्लेस में वो नई स्पीशीज उसकी एग्जिस्टेंस होती है. दैट मीन्स हियर स्पीसिएशन, the existence of new species takes place in somewhat different land area, in somewhat different land area, which is very new to this population. This is very new to them. This is known as the allopatric speciation, and allopatric speciation commonly known as this type. That means here is the formation of new species in a different land area. How that land area generated, how that land area come into existence, there are various natural circumstances which happen something to that area, and that area divides into two different parts. For example, this type of speciation takes place, you might have under the natural, because of the natural circumstances, due to the natural circumstances, we can say there is a mountain formation के कारण. Then another is the natural disaster, volcanic eruption के कारण वहाँ वो एरिया जो है, इससे पहले ओरिजिनल पॉपुलेशन की वो एरिया कॉमन इन शेयर, वो कॉमन थी वो लैंड एरिया, अब उसके पार्टीशन हो गई, वो अलग अलग हो गई सम नेचुरल सर्कमस्टेंसेस के कारण, या बिकॉज ऑफ द लैंडस्लाइड. कुछ भी हो सकता है वहां उस एरिया में, लैंडस्लाइड्स कुछ हुआ, या रिवर फ्लो के कारण वहां एक नदी बन गई, बह गई बीच में, ड्यू टू द ह्यूमन एक्टिविटी के कारण एक दरिया बनाया गया, उस लैंड एरिया में कुछ ना कुछ इंटरप्शन उस जगह की वहां हो गई, which brings the allopatric speciation. Here is the, I can say here is the glacier. Sometimes there is a glacier drift. कुछ नेचुरल सर्कमस्टेंसेस के कारण कुछ
by the interruption of the human, there is a interruption to that land area which have been divided into two parts or more than two parts, which leads to the allopatric speciation. Allopatric speciation means formation of new species to a different land area, to another land area पे वहां वो स्पीशीज जो और ओरिजिनल पॉपुलेशन से वो अलग रही। मैं एक एग्जांपल से ये बिल्कुल समझाता हूँ, यहाँ पे एक एग्जांपल से समझाता हूँ, सिंपल एग्जांपल से समझाता हूँ। आप देखिए पहले ये लैंड एरिया थी, दिस वाज द लैंड एरिया, ऐसे नहीं, यहाँ पे दिखाता हूँ मैं इसको, ऐसे दिखाता हूँ बीच में सेंटर में, ऐसा एक ही लैंड एरिया आ गया, ये लैंड एरिया आया, this is the land area. First land area, this was the inhabited by one species. First, this is the land area. I will say that this is the land area. This land area were first of all habited by this type of species. Say this, it is the species Shabash. It is the species A. याद रखिए इस चीज को, मैं यहाँ पे इसको डिफाइन करना चाहता हूँ। Then is the another this take place plus, या मैं यहाँ पे ऐसा सॉलिड डॉट दिखाता हूँ रेड पेन से, ये दिखाता हूँ। This is the another species B. यहाँ पे दो तरह के species generate हुआ, या पहले before there were this is the common land area. This area was dominated by the species A. Say this is the species A. Here it is much more dominant by the species. This area were much more dominant. There is the इस area में कुछ interrupt होता है. It is also sometimes it is also known as a geographical separation. Geographical या इसका और भी नाम है physical separation. इसका ये भी नाम है, तीन नाम है इसका। Geographical interruption के कारण there is a formation of new species from the pre-existing species. इसी को कहते हैं conservation species, allopatric type. What happens here? First of all, this land area, this is the original population. What is this? This is the original. Here it is inhabited by the original. ध्यान रखिए example की ओर, original population were there. What were the original population? Shabash, species A were the original population. What is this? This is the original population, species A. Now, by the interruption, geographical interruption, say there is the flow of river. यहाँ there is this area is interrupted by man या natural circumstances के कारण कुछ न कुछ इस लैंड एरिया पे कुछ ना कुछ खलबली मच गई, कुछ ना कुछ इंटरप्शन आई। क्या इंटरप्शन आई? Here is the flow of the river. Say here is the flow of river. The flow of river here is, it is the flow of river which interrupted this common land area, and this land area now become this land area become into the two parts. It becomes the part first now. First of all, it was the common land area. Now it become the part. It become the part first. This land. Now it become the part. Yeah. Parts. Now here is the geographical division takes place. Physical division takes place. Land mass. Land demography changed. Now land demography changed, this place was divided, and this original population divided with the geographical division. Here is the part, here is the original species and original species. Now this here, by the climatic condition this part changed, by the climatic condition this part changed. अब हमने क्या देखा? अब इन स्पीशीज जो थे इन्होंने अपने आप को अडेप्ट किया इस पार्ट ऑफ एरिया में, पार्ट सेकंड एरिया। अब पार्ट सेकंड एरिया में याद फॉर एग्जांपल यहाँ पे अब
they feed on long grass. यहाँ खाली long grass grow हो गया, and they prefer to survive in the rainfall. Sorry, मान लीजिए ये moist area है, moist, it becomes the moist area because of the this area becomes the heavy rainfall. Also the heavy rainfall takes because of the heavy rainfall the moist area, long grass, and they shows them mating. और इन्होंने मेटिंग में ये लेट करता हूँ, सपोज यहाँ पे जो पार्ट बी में है जोग्राफिकल डेमोग्राफी चेंजेड हियर विद दैट climatic factors affected this part second affected this part, and here what takes place, these species, original species, now starts to feed on the long grass, and there is heavy rainfall because of it becomes moist area. Now there is the mating hota hai. Mating takes place. Mating means when the male and female come together for the mating purpose for reproduction during the rainfall. जब बरसात पड़ती है तब ये मेट कर रहे हैं, तो इनके कारण अब इनके साथ कुछ बिहेवियर फीचर्स आ गए, कुछ फिजिकल फीचर्स आ गए. अब इन्होंने माउथ पार्ट को अडेप्ट किया है. माउथ पार्ट क्या हो गया, माउथ पार्ट पूरा ध्यान दिया. अब इन ऑर्गेनिजम्स में ओरिजिनल स्पीसीज ने माउथ पार्ट का क्या किया है, मॉडिफाइड. दैट मीन्स नाउ दे लुक लाइक, now they have changed from original species to new species. Here is the development. Now this area development with the, अब इनमें जो ये यहाँ पे ये जो species बी है, अब इनमें ये फीचर्स है, और वहां पे एरिया का भी डेमोग्राफी चेंज हो गई, क्लाइमेटिक फैक्टर वेरी due to the species, new species arise from the pre-existing species. Part A में still there is the original species, there is the inhabitant of the original species. Now in the part second, what we seen in the part second here, in the part second the demography change, the climatic condition varies, and new adaptation takes place. Here is the growth of the long grass, moist area due to the heavy rainfall, mating period, mating time changed, and mating only take place during rainfall, and their mouth path becomes for eating the long grass, their mouth part becomes wide. ये बन गया इनमें wide and long. Wide माउथ पार्ट बिकम्स वाइड हम कहेंगे, और जो लंबे लंबे घास को अब खाना है, दे बियर द लॉन्ग नेक, दे डेवलप, दे अडेप्टेड द लॉन्ग नेक. ये फीचर्स इनमें देखने को मिला. क्या ये फीचर्स, अब इसकी डेमोग्राफी भी चेंज हो गई है, क्लाइमेटिक कंडीशन भी चेंज हो. यस, बिकॉज ऑफ द फ्लोइंग रिवर. व्हाट इज दिस इज अ फ्लोइंग रिवर. It is a flowing river made by the human interruption, ह्यूमन एक्टिविटी के कारण एक दरिया बना गया, जिससे एक ओरिजिनल पॉपुलेशन को डिवाइड किया गया अकॉर्डिंग टू ज्योग्राफिकल डिवीजन के कारण. ये न्यू स्पीशीज जो अराइज हुई है यहाँ, ये क्या है, स्पीशीज जो है यहाँ पे न्यू, ये क्या थे, ये पहले ओरिजिनल थे. Species A were the original, and now arise of new species, that species B arise from the. Now by chance if the river dries up, अगर ये सूखा पड़ जाएगा. अब ओरिजिनल स्पीशीज में क्या फीचर्स थे, ओरिजिनल स्पीशीज में इनके अगेंस्ट यहाँ पे मतलब क्या था, शॉर्ट ग्रास, यहाँ छोटा ग्रास डेवलप होता है, और हियर द ड्राई एरिया. और यहाँ पे जो मेटिंग जो पीरियड होता है, इनका मेटिंग पीरियड वो कब होता है, मतलब क्या ये ड्राई सीजन में, ड्राई एंड हॉट सीजन में, वो भी कहाँ पे, इन द बोरोस, मतलब होल्स, इन द बोरोस, मतलब इन द डार्क, एंड दे in the holes, हम कहेंगे they build up the holes wherein they start the mating, and mouth part is small. mouth part जो इनमें wide था, इनमें short,
और नेक भी इनमें क्या नेक भी शॉर्ट इन्होंने डेवलप. This is the features of such organism. Original, it is the original. What the part first represent? It represent the original or original species. Now a new species arise from the pre-existing species. It is a concept of speciation because of the physical division, because of the geographical division. If by chance this species organism find their way into in original population, they don't reproduce, क्योंकि इसको आदत है कब reproduce करना, during the rainfall. इनका आदत कब है reproduce करना, during the hot and dry season. वो भी कहाँ, वो भी inside the holes, and they have the open mating in the garden, in the open area they start the mating and during the rainfall. अब देखिए behavior change आया, इनमें क्या आया, इनमें physiological change आया, इन वहाँ पे area जो demography है वो भी change हुआ, साथ साथ climatic factor भी change हुआ. They compel such organisms to develop with new features, with new variations, with new modifications. Hence it is a concept of speciation, and this is known as allopatric speciation because of the geographical division. There is a rise of new species from the pre-existing species where these were the original species. If by chance this organism have a way to the first is the original habitat, part second is a new habitat. It is a new inhabitant area with new climatic factor, with new demography, with new characters. Now they have with new species, inhabitant of new species. If they come together, if they come nearby these species to the original species, they don't reproduce to each other. There is no interbreeding. When there is no interbreeding, there is no common species. अब ये common species नहीं रहे, अब ये new species arise हुए हैं. Species वही होता है जो interbreed कर सकते हैं अपने pre-existing organism से. एक one unit कहा जाता उसको. Now they shows here now what they shows here. They shows here the, I will erase here. They shows now the reproduction isolation. Reproduction isolation. Reproduction isolation किस कारण से? Geographical division के कारण से, जो demography के कारण से, physiological जब धीरे धीरे new species arise हुआ है, ये arise हुआ है नए features के साथ. Mouth part wide, long neck, feed on long grass, moist area क्योंकि heavy rainfall पड़ते हैं, mating behavior. तो यहाँ पे geographical isolation हुई, interbreeding जो season है, mating period है वो varies हो गए, जिसके कारण से although मतलब जिसके कारण से reproduce कर सकते, अब नहीं कर पाते हैं because of the variation takes place, and this change takes place. A rise of new species in this land area, it takes a long period of time. It is not easy to say that it takes much more long time to have a gradual changes, a rise of new species from the pre-existing species, although there is a new species in between the original species, but are unable to reproduce each other, but are unable to interbreeding to each other. I already told about them, these features, and original species I already told about the features they have, what the features. Now they become reproductively isolated. It is the allopatric speciation because of the geographical division. Now here is the another, that is a sympatric Shabbat. Here is the another concept, sympatric speciation. Sympatric speciation से हमें कुछ पता चलता है नाम से. SAM, SYM, SAM होता है same, और पैट्रिक का मतलब हम लेंगे यहाँ native land. ध्यान दीजिए, here is the same land area. Within the same land area, there is still the existence of speciation, that means existence of Shabbat, existence of new Shabbat, new
new species. There is still the existence of new species in the same native land. मतलब लैंड एरिया कॉमन है, मतलब कोई जोग्राफिकल डिवीजन नहीं, कोई जोग्राफिकल अभी इससे पहले. इट इज अगेंस्ट द एलोपैट्रिक सिपेसेशन. व्हाट इज द सिम्पैट्रिक सिपेसेशन? आई विल टेल यू विद द हेल्प ऑफ अ डायग्राम हियर. से इट इज सेम लैंड एरिया, कॉमन लैंड एरिया. यहाँ पे देखिए, इट इज द लैंड एरिया. से इट इज द स्पीशीज. इसी को मैं कहूंगा दिस रिप्रेजेंट द स्पीशीज ए एंड दिस रिप्रेजेंट द स्पीशीज. दिस इज द न्यू स्पीशीज, दैट इज स्पीशीज बी. इट इज द न्यू एंड इट इज द ओरिजिनल. क्या हुआ यहाँ पे? सेम पैटर्न, सेम लैंड एरिया, दे शेयर द कॉमन लैंड एरिया. Land area is common, that is first land area is part first. Now here is before this they were the inhabited by the original species. What original species? Species A. This area, now this area, because of it takes also a long time. There is a mutation. Concept is gene mutation. There is chromosomal mutation. Something take place in them. Here they become the reproductive isolation. Here is the same geographical area. यहाँ पे मैं कहूँगा same geographical area. Here is the common land mass. Within the same geographical area, by the mutation, you have the genetic error. Due to the genetic error, I can say, due to the genetic error, chromosomal aberration, gene mutation, there is the existence of new species, but less in number. Before, first of all, less in number, very less in number, and they take time to have gene flow between them. Now they look like different by the original species, and they were less in number, very least in number, but they are present in the original species in the same geographical area. With time, with passage of time, their number, the new species number within the same geographical area, within the same land area, increase in number, and they start to develop some different mating behavior. That means इनका जो they become now different in mating. They become different in mating. Now they become different in we can say the habitat. तो इन्होंने कुछ दूसरे फूड रिसोर्स पे खाना इसी सेम लैंड एरिया, आपको एक ही फूड रिसोर्स नहीं है, इनको अब लगा कुछ दूसरे खाने का मन किया इनको. अब इसी एरिया में इन्होंने दे स्टार्ट टू फीड ऑन द, यहाँ पे मैं कहूँगा ये जो स्पीशीज यहाँ पे है नई स्पीशीज, दे स्टार्ट टू फीड, पूरा ध्यान दे, फीड ऑन द टॉल प्लांट्स. इन्होंने टॉल प्लांट पे फीडिंग की, मतलब उनके सीड्स खाए. जो ओरिजिनल स्पीशीज थे, स्पीशीज ए, ये भी इसी एरिया में है, ये भी सेम ज्योग्राफिकल एरिया, बट दे स्टिल आर फीडिंग ऑन शॉर्ट प्लांट. So that means these animals start feed on the tall plant seeds, and while in, और इनको मजा भी आया, ज्यादा टाइम पीरियड इन्होंने स्पेंड किया, अब बिहेवियर चेंज आ रहा है इनमें ज्यादा. ये इन टॉल ट्रीज पे बैठना शुरू किया, टॉल प्लांट्स पे बैठना शुरू किया, वहां पे मेटिंग भी शुरू किया, जिसके कारण इन्होंने अलग सा वेरिएशन आ गई. क्या वेरिएशन आ गई इनमें इकोलॉजिकल वेरिएशन आया. अब इन्होंने थोड़ा बहुत अपना न्यू हैबिटेट चुना. दे स्टार्ट टू लिव on there, they start to feed, they start to take the shelter also. The tall plant, they start to take mating also perform on the tall. Now these feed, they feed on short pea plant. Yes, of course,
and but take the shelter on the land, shelter on land area पे इन्होंने, but still they take the shelter on land area species A, or where the original species ये बिल्कुल ये फीड करते थे शॉर्ट प्लांट के सीड्स पे, हाँ उसमें कोई शक नहीं है सीड्स पे, बट इन्होंने रहना सहना शुरू किया कहाँ पे, शबस, दे टेक द शेल्टर ऑन द लैंड एरियाज एंड फीड ऑन द शॉर्ट शेल्टर एंड दे शोज द मेटिंग, इनमें जो मेटिंग, दे शोज द मेटिंग ऑन लैंड एरिया, लैंड सरफेस। अब देखो मेटिंग जब इन्होंने परफॉर्म किया, पूरा ध्यान दीजिए, मेटिंग, इन्होंने जो मेटिंग स्टार्ट किया, इन्होंने मेटिंग स्टार्ट किया लैंड सरफेस पे, ओरिजिनल स्पीशीज ही थे इन्होंने, मगर इनका देखिए मेटिंग कहाँ पे, दे शो द मेटिंग ऑन ट्री, ऑन प्लांट, टाल प्लांट में दे स्टार्ट मेटिंग। अब देखिए डिफरेंस क्या आ रहा है यहाँ पे, डिफरेंस आ रही है किसमें, एक तो यहाँ पे डिफरेंस आ रही है इकोलॉजिकल डिफरेंस, हाँ, तो क्या इकोलॉजिकल डिफरेंस में आएगा हैबिटेट, हाँ, धीरे धीरे ये फीचर्स भी डेवलप करेंगे, दे विल डेवलप न्यू फीचर्स एंड क्या है हैबिटेट, जहाँ पे इन्होंने अपना न्यू फूड रिसोर्स फाइंड आउट किया, छोटे प्लांट पे फीड करना स्टार्ट किया, इन्होंने टॉल प्लांट पे फीड करना स्टार्ट किया, और इन्होंने मेटिंग पे वही ऑन द ब्रांचेस ऑफ द टॉल पी प्लांट दे स्टार्ट द मेटिंग, मेल एंड फीमेल स्टार्ट मेटिंग, रिप्रोड्यूसिंग, एंड they take shelter there, they start to building the nest there, they start to build the nest, हम दिखाएंगे यहाँ पे, also they start to build nest on apex means top of a tall plant, they starts, जो ओरिजिनल स्पीशीज थे इन्होंने भी नेस्ट घोंसला बनाना शुरू किया, बट ऑन लैंड एरिया, ऑन लैंड सर्फ, ये भी इनमें एक फीचर बन गई। अब देखिए अब इकोलॉजिकल हिसाब से क्या डिफरेंस आए, हैबिटेट जहाँ पे फूड सोर्स भी डिफरेंट रहा, और मेटिंग पीरियड भी, और रहना सहना के तरीका भी अलग रहा, और बिहेवियर देखिए, मेटिंग का अंदाजा देखिए, ये पेड़ों पे अब मेटिंग करना शुरू किया इन्होंने, ये जमीन पे आई, दे स्टार्ट। अब आप कहोगे इस एरिया में दोनों है, टॉल ट्री ऑल्सो देयर इज टॉल प्लांट, ऑल्सो देयर इज शॉर्ट प्लांट, दोनों प्लांट वहां है, देयर इज द बोथ प्लांट्स, तो बिल्कुल अब इन्होंने कुछ नए स्पीशीज जो डेवलप हुए हैं बाय चांस, बाय जेनेटिक एरर, बाय एनी जेनेटिक एरर, एक नए 2-3, ऑल्दो इनका नंबर लेस था, अब ये जीन फ्रीक्वेंसी इन्होंने, दे स्टार्ट टू फॉलो द increase number of gene flow their status, मतलब there is high gene frequency now they are going to equalize the number of the original population, the same land area, it is the same pattern species, and here is no geographical division, here is no ये प्लांट यहाँ पे, ये प्लांट भी था, टॉल पी प्लांट भी, यहाँ पे शॉर्ट पी प्लांट भी है। अब यहाँ पे देखिए मेटिंग में भी चेंज आ गया, यहाँ पे बिहेवियरल चेंज आया, बिहेवियरल चेंज भी आया, उसमें भी चेंज आया, हम इसको कहते हैं इथोलॉजिकल चेंज, बिहेवियरल और इथोलॉजिकल चेंज आई, इथोलॉजिकल चेंज और बिहेवियरल चेंज। यहाँ देखो इकोलॉजिकल चेंज के कारण बिहेवियरल, इथोलॉजिकल चेंज, यहाँ पे क्या जनरेट हुआ है स्पीशीज ए और स्पीशीज बी में, विद द हेल्प ऑफ दिस डायग्राम, here take place obviously because of this, here is the reproduction isolation, the reproductive isolation. Up they don't start now interbreeding if by chance they come near to each other, if they by chance they have fun to each other,
they start to have a fun. They start to have, there is various fun among the organisms, different species of organisms. If by chance still they now they are not capable of interbreeding. Now here is no interbreeding. Species A, species B, here is no interbreeding not take place here, nothing at all, because they develop new features to have mating on tall plant and feeding on tall peas, सीड्स पे टॉल प्लांट के सीड्स पे फीड करना, वहीं पे अपना पनाह लेना, शेल्टर टू स्टार्ट शेल्टरिंग देयर, टू बिल्ड नेस्ट ऑन द एपेक्स ऑफ टॉल. जब इनमें ये चेंज आ गए, बिहेवियरल चेंज आ गए, ऑब्वियसली देयर इज with period of time they accumulate various variations. With new variations they start to develop new changes, new variations, and new species will arise from the pre-existing species. That were the pre-existing species were the species A. Species A इनका जो ancestors थे, original population थे, वो still feed कर रहे हैं short pea plant पे, और मगर shelter वो कहाँ पे कर रहे हैं, land area पे, और nest कहाँ पे भी बना रहे हैं, on the surface of the land. और that means उनका जो mating behavior भी क्या रहता है, mating वो on the surface of the land. There is no change at all. If there is a change, there were the change in the species B, and their number were very least. Now they start to arise in number in the same geographical area. They start to arise in number here in the same geographical area. Their number now are going to increase. Here, this species B is a new species arising from the pre-existing species, original species, over a long period of time. This is a symmetric separation. I hope you understand with the help of this example. और ध्यान दीजिए मैंने किस तरह इनको स्पीशीज ए और स्पीशीज बी को डिफरेंशिएट किया है इकोलॉजिकल तौर पे और बिहेवियरल तौर पे, और मैंने नोट पे भी एग्जांपल मेंशन किया है. वहां पे यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने नोट आपको सर ने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है लेक्चर में. पिग फ्रॉग, सेकंड इज अ गोफर फ्रॉग. ये भी ये मैंने एग्जांपल मेंशन किया है अपने नोट पे, और मैंने इसमें दूसरा एग्जांपल, ये एग्जांपल फर्स्ट, एग्जांपल सेकंड इज द cetical bacchus. What are these cetical bacchus? These are the fishes which also shows the sympatric. These both shows the sympatric. These are sympatric. They show the sympatric separation here within the same geographical region, within the same land area. They shows the difference in the behavior. They show the difference in the ecological point of view. This is the two example I have mentioned in the although they share the same habitat, still they are ecological and behavior and physiological, so they show the difference, and there is reproductive isolations. I mentioned these two examples in my notes. Go to my notes also as well, and I explain it by taking a simplified example. Now is the example now मैंने कहा कि वहाँ पे speciation also some species or the instantaneous type, that means they are of abrupt speciation. It takes place when there is genetic mutation. There is DNA changing. Yeah, there is also, we can say, chromosomal aberration के कारण, that means number of chromosomes sometimes extra remains deficient, less in one number, more than one or two number. You can see this type of in polyploidy में, polyploidy में आप देख सकते हो जिसमें बहुत सारे species, different species of, example is that different species of wheat, different species of शाबाश wheat plant, उसके बहुत सारे species हैं
बिकॉज ऑफ द प्रोसेस पॉलीप्लॉइडी क्रोमोसोमल एब्रेशन के कारण। आपने देखा होगा क्या, ड्यू टू द जेनेटिक एरर, जेनेटिक म्यूटेशन, जीन इंटरप्शन, जीन म्यूटेशन, and there is the by chance arising a new species, and then new species prove better in that land area and remain successful in developing, in generating the number, and there is a gene frequency. The concept is the genetic drift. को जो instant speciation है, it is because of the phenomenon, because of the phenomena of the DNA change, DNA mutation, chromosomal aberration, gene mutation, gene change. Yeah, sometimes there is error in the replication of DNA. There is the formation of intermediate species. उसी intermediate species को हम कहते हैं, there is the arise of the new species. And when there is the arise of the new species, they start new species now in this start to have, they have the gene flow there is the gene flow, and they start to increase high frequency of genus. There is high genus, there is high flow of genus, then there is high gene frequency, हम कहेंगे high gene, शाबाश, high gene frequency. And with time हमने देखा कि अब ये new species क्या हो रहा है, it increases in number, it starts now increases in number with a period of time. This is known as genetic drift. Concept is known as genetic drift. With the passage of time, the number is now huge. If there is constant gene frequency and new species become flourished to adapt features with the new features, new modifications, they adapt successfully in that land area and their number increases with time. मैंने आपको ये भी पढ़ा कि illustration first में जब when there is a natural selection in the illustration first in the concept of evolution, how the green beetles arise in huge number, although their number is less as compared to red beetles. Green beetles were very least in number, and the predator crow are feeding on the red beetles. Now there is no chance to feed on the green beetles, and by chance they increase their number, and there is genetic drift concept, and now they equalize the red beetles, and now that area becomes much more dominant of the green beetles. There is constant gene flow, and there is obviously high gene frequency. And with this, and in the instant abrupt speciation, that there is also a reproductive isolation. If there is gene mutation, genetic mutation, there is a intermediate species, that is new species, that shows with the original species, they show the reproduction isolation. They could not start interbreeding to each other, now become a somewhat different species. It is all about, dear students, about this concept of speciation, or just typhus, allopatric, sympatric. And allopatric, sympatric is an example of the gradual speciation. Speciation that it takes much more time over a long period of time. There is the instant speciation that it takes in a less time. There is a arising of the new species with new variations, with new modifications, and become inhabitant of those that area, and starts to increase in number. When there is a constant gene flow, they start to have high gene frequency. Dear student, it is all about this concept. Thank you.